Monglun Christian Church a hi choir a kana pang kha ahi. Tu hi kadin kit na ahi. Kum 40 ka simai le kum 40 ding ta. Chapang chakhat ti ham kiti le. Kum 40 val hi. Ya, Pathen nau hi, thil thong kama na kimangcha ka dan hin kium tai. Kahet kit lou a, 1984 hi, kahe in, lai mun a hi. Kana din kha, kiti mai le, choir a chu, tiam sei lou a chu, upa ho thusei kitho le, gollhang thanopna, ti ding ham, chapang thanopna, ti ding ham a chu, choir a na kijao a chu. Hapta khat, ni dan ham khat chu la jin a kana pan, choir a kapan chea chu Molvom a, khopi a kana che u ahi ding, kahet kit lou ahile. Nute ho, pate ho, ni dan ham khat, apan ding hon katahsan in. Hiche chu amasapen a kaga seidoh na chu lai hi avel a ani vei kadin ahi a chu kakipah jal a Pathen thangvahna kaga seidoh ahin. Ken jong koima kahe tapon. Ajeh chu kagel ahile kamang toh akilou tan. Kum 40 jong ahung hita jeh chun, akichapan vang chun imacha hi akigel ji thei pon. Ipi hijongle tuni lha hi lamkai hon deisahna jal a, Pathen deisahna jal a hitabang phat chan lou pi tah eipeh u hi lamkai ho chunga kakipah in, Pathen kathangvah in, ahinla ahung kom mite ho hin iphatchompi na ding ham ti kagel teng le, mihem hina kisunlelna tampi hi kanei in. Ahi hijongle Pathen thu a ihoulim masang uvin, kei testimony kati ding ham, kei hi, ei kha hi natam lou ding u ahi. Hijeh chun kei hina hi themcha khat in kisei inge katin. Kapenna hi ahile Henglep Sub Division a tua eiho Christian Church a um Mongjang, B Mongjang kiti kho ahi. Hiche a kona peng kahin. 1982 January lha in tua eiho houbung mama na um tauvin M Phaijang Youth Camp a Pastor Kamsei speaker hina Youth Camp a kana pangin, hichea chun Pakai Jesu Christa tahsanna huhhing puin kana kisanin. Hichea chun chomlam lam in seiyin kati, phat sao kasei lou ding ahin. Hichea chun 1996 February 11 a Reverend Doukholun D Mate thempu hina in B Mongjang Christian Church a ordination kana hi in. Hichea chun 97 ahung hile igamsung a ahung boi in. Igamsung a ahung boi chu chapang cha kivang chun kachate hi neocha cha thum aum in. Thum ho hi kavet le mihem hina chun service la kahi pon, lou lho a kachate kavah ding kati le, kakigel le, kakho hi December 13 a boina jeh chun eikigolhapi tauvin. Hiche jong chu Henglep gamgi ahung kiphudoh a, gamgi ahung kihoh khel uva, Henglep gamgi ahung kiphudoh a chun gamgi executive dinga hi ngansi kachan jeh a chu gamgi executive meeting dinga hi Gelnel la hi kouna ahungin, hiche dinga chu date 11 nia hi in kaloinu le kachapa neopen hi kadalha, in kadalha a, anina pa hi kakipui a, phaiya apate koma dalha dinga, anute ho koma kache le, nilam boi jeh chun nilam a kon sepai ambush ahung kiphan in meeting ding chu ahin cancel tapon. Hichea chu phaiya kaum le anilhah a chun radio a kakho kihal thu chu kahe. Kapu chu ana lheh in, kaji kachate iti ding ham ti jong chu kagel in. Houbung mi iti ding ham ti jong, khosung mi iti ding ham ti jong chu kagel in. Kapu chu ana lheh in, ahinla imacha kabol thei tapon. Milung tong akihi jeh ham, Kalunghan jeh chun in lam kajon tapon kei jong, gamlang kajot ahitai. Rescue team dinga eikikou pa chu, kakho kihal phat na chun, Moljang lam hin jot kit ding, Churachandpur lam hin jot kit ding chu kalung ahangin, kakipat in ajing athai a Moreh lang a kache tai. Moreh a hi kagache, hapta khat kaga um. Hapta khat kaum, kakigel, kakigel le, imacha kihilou vang a chun Pathen ngansi khat akichan ta a, houbung vekol ahi ta le, houbung mi lhagim vai behseh ahi ti hin. Hapta khat jou a chun kakho hi kajon kit in, thingnoi gamnoi a hin khomite toh Christmas hi kamang u. Hita chu kahung kikhen tang u. May tarik chet chu kahe tapon, May lha hi 1990 na hin Imphal kana jon tan. Ajeh chu kachate kavetna ahile, lai Tuinom a khocheng dinga hung suh kahi in, Tuinom a kachen got le, agam boi toh kavetna ahile, chate khoukhah ding dan, chate boipi ding dan chu kakidah thei kahin. Moreh lang hin jot ding ta hi kakigot ahin, ahile phai kalhun ahin, ka upa u Lenpen pa hin, chapang hi si napui a, Moreh najot ding chu kadah thei poi. Hijeh chun, lai in hung in lang, hung khom u hitin, ineh neh neh khom u hitin, idon don don khom u hitin, kimangcha taute ati phat na chun, kei jong ka u thusei chu kakeh ngam pon, phai a kana um, 1998 na chu Imphal kana lhun ahin, 2023 a hi kahin dalha ahi. Hiche chu kei hinkho thusim a achomcha khat kasei ahin, kisei be le 23 a konin akihung doh in, Sapermeina Christian Church a kasagi kahung um in. Ahile, kanu hi Shillong a tehse ahitan, dammo ahi chun Shillong a atupa pan aboipi in, ahile kakigel ahile gam le tol hi la aphat ko poi. Ipenna nu hi athi jongle kisih lou nangin tin, kaloinu kakipui in, kachapa Lalpengpa toh Shillong kajon un. Hiche a chun 2023 Christmas 25 ni chu Shillong a kagamang un. 26 ni a hi in lam hin puidoh ding kati diu a chun apehpeh in, kahin boipi uvin, Guwahati a pat, Shillong a kipat in Aizawl kahin jon uvin, 27 ni a hi Churachandpur kahung lhung ahin, tuni nute nikho hi chun chu ka kisei be le, kanu hi kum 90 lang ahitauva tehse ahivang a hi, nute loupina kamu phat chu, alunghan hi kamu phat lou ahin, achate ahouset jong kamu phat lou ahin, athi chan a hi, achate ho khatvei cha eihouset lou ahin. Nikum chu April lha chun eidalha, tuni nikho chu amasa a houbung in KCNA nikho iman chun jingkah devotion lamkai kapangin kasei tan. Tuni Mother's Day iman kit ule thupi seiyin kapang kit in, kakingaito hi toh kadinmun hi kitoh poi ti hi kei a kon in hatah in kagel doh in. Ajeh chu mihem khat chun akum atam lheh tah vang a chu inu hina chu kisumil lou ahi. Kanu bei jou nunga Mother's Day kaman patna pen ahi chun, adam laiyin ima bolpi jou hijongleng, kanu koma kachepi uvin, ka u chom in ahung khang khang kanu koma kahoulim jiuvin, hitichun kipah tah in hinkho kaman ahin. Tukum amasapen Mother's Day a hitobanga um houlimpi ding um talou, nu geldohna, lhangaina kinei vung vung lungthim laitah a Pathen thusei a pan ding ti chu kakigel a chu mang jel ahi. Ahinla, jingkah a chu houbung select jong chu kaga vel doh kit ahi. Nilhah a kum Mother's Day a umna lai ham kati. Ahung tapoi, jingkah vailou ahi ti phat a chun kalung ahung jeng in. Ajeh chu nute nikho a thu gasei ding dan chu kagel theilou jeh a chu hiche chu kaseisa uvin, hitichun hinkho kimang in kei hi Natoh jol a imacha tohna kanei pon, ahinla Pakai ja dinga lhasam kei jongle Pathen ngansea kichan dungjuiyin 2000 a kipan in Langol Christian Church akiti in, hiche a chun inchen hahsa kiti chun houbung lhacha in kum nga kum gup kahung pang in, kum nga kum gup kapan jou a kipan a hin 2007 a kipan a 13 chan chu houbung chairman kahin po in, 13 a kipan a 16 kah chu tohkhompi ho mopohna chang in, 16 a kipan a 2022 chan chu houbung chu ilhin le le a chu mopohna hin chu pa hita chu hung kin ahi. Tohdoh thei chu akinei poi hijongle, pan kam kam ho chu hitobang chu kahung kimanchah na, ahilou ahile kahinkho thusim achom lam tah a Pathen thu sei ding khat a nei ngansea uva ahile, nasei, isei masang uva chu, kei hina chu themcha khat nei hetpeh un ti jal a chu kahinkho thusim le kakimanchahna chu achom lam tah a kahin sei ahin, tuni lha hin Pathen thu a ihoulimna ding u hi, tukal a inampiu thu a ikikhopna ho a houlim ho kavetna ahi. Israel ten Canaan gam ajot u hi ni 40 jot ding lai chu kum 40 ajot u ahi ti hi. Inam lamkai ho hin, langa ho khu ahin, langa ho ahin, ikikhop khom teng ule, ahoulim ho kavetna ahile, atamjo hin apha ji. Kalungthim a hin hiche hi ahung kilang, tuchung a hin. Hiche na dinga chun Bible theng khat gasimdoh u hitin, chua kona chun houlim u hite, ti chu ahin. Exodus bung 3-na. Potdoh bu bung 3-na, chang 9-na hin, chang 9 le chang 10 hin sim kate. Kamite kah le pen kaja mong mong, kaja mong mong in Egypt mite abol hesoh nau kamusoh tai. Agamsung uva kona kamite puidoh dia Egypt lengpa koma kasol nahi, ati. Pathen thutheng isimnau thinei pan Pathen ibupi u tin. Adang chu, Bible dang chu athu sei ding dan dan in sei u hitin. Israel te Egypt a asohchan u hi iti dol a sohchang ham ti ivetna ahile, galhinga kimana sohchang jong ahipouvin, namphu a soh kichansah jong ahipouvin, Israel te ahung kiminvona Jacob chate 12 lah a chu Joseph hi Egypt gam a hi ana johdoh u, asopi ho ana vetda jeh uva chu ana johdoh u le, hiche gam a chu kel ahung lhun phat na chu Egypt gam ahung hausat phat na chu hiche a hi kihinsona dinga chu mi 70, Joseph le achate mi 70 hin Egypt gam chu ana jot u ahi. Kihinsona dinga, kichohhinna dinga, ahilouleh khankho, hinkho chevena dinga chu amahon hiche gam hi ana jot u ahin. Koimacha soh le khola gam a jong ahipoi, amahon anom tah a lengpa koma taova, chenna ding mun aga kithum uva galut u ahi. Alut uva chun mi 70 ahiuvin. Mi 70 lah a chun Pathen phattheina achang uvin. Ani ani in amaho ahung pang uvin, ahung pung tauvin ahile, agam miten avet uva hin, Israel te hi hitia hi apun jing uva ahile, nikhat le eiho joh hi eihinsang uva, eidou uva, eiho gam hi amahon alo ding ahi ti hi akiginmo tauvin. Hiche phat na chun, naogam ho koma kisei chu pasal peng jouse chu tha dinga Israel chate chu thulhuhna um ahi. Tujingkah a speaker nun ahin seidoh tan, Mosi jong chu hiche khanga chu ana peng ahi. Hiche lai Mosi ahung pen a chun, anun ahuhdohna thu chu themcha khat tujingkah phat in, Pakai lhachanu in eisei ding tauvin, ihe tauvin, hiche chu eihin seina tauvin. Hitia chu hung um uva ahile, agam mite hin apun jeh uva chu asuhgenthei uva, tha thei thei atha uva, got thei thei agot uva, gentheina jouse apeh u ahitai. Hiche phat na hi Israel te hi Pathen ngaiya kap ahitai. Pathen ngaiya kap phat uva hi, hiche a hi Mose koma hi Pathen in, kamite kap ugin kaja in, Egypt mite nasuhgenthei nau kamutan, hijeh a chu kamite puidoh dinga hi kasol nahi, ti hin Mose koma hin Pathen akilah in, Pathen in ahoulimpi tan ahi. Ahile, Mose athupa in, ahinla Pathen thu chu koimachan Pathen in angansena chu atin jou lou hi akimu in Pathen in Mose anganse toh kilhon in Mose in jong Pathen thu chun chu ajui tan. Ivet na ahile, hiche thusim lang hi kaha sei got ahipoi tuni lha ahi. Ivet na ahile, Israel te hi hoilai gam jon hivam ti hi, tuna iga gel masa ding kati. Israel te hin ajot u hi gangtep gam, Abraham, Isaac, Jacob ana pehna gam, Pathen akitepna gam chu jon dinga hi Israel te hung kitondoh ahi. Ni 40 jot ding chu kum 40 ajot ati chu, kasei bang chun mi tamtah in asei e, jong chu ihe ve. Hiche ni 40 jot ding kum 40 ajot nau hi ipi jeh ham ti hi, tuni nikho hi themcha khat ga gel ve leu hen kati. Amaho hi leiset a gou dinga, i Bible simnau, Potdoh bu bung 6-na, chang 8-na chu ve leu chun, leiset gou dinga Pathen in apeh gam chu jon a che ahi ti ahi. Leiset a gou dinga Pathen in agonpehna gam lo dinga chu kitol ahiuvin, ahile hiche gam lo dinga kitol chu ni 40 jot ding chu kum 40 ajot thei uva le, ipi jeh a hiche chu ajot thei ham ti ahile, Israel te chu ahinkho chu Egypt mite pathen le chonsetna chu abona lhung ahitai. Abona alhung tah jeh uva chu Pathen in gamtep gam, ama toh akitepna gam ding, ama hou dinga apui a chu hiche gamtep gam alhun masanga hi ami Israel te chu asuhtheng nom ahi ti ahi. Ami Israel te chu hiche gamtep gam chu, Egypt te pathen le chonna dol chun Egypt gam chu alopi ding u chu nom lou ahi. Tuni nikho a jong nang le kei hi Pathen in tonsot Canaan gam jona che ihiuvin, Pathen in hiche Canaan gam tonsot gam chu hiche leiset chonna khat hitoh lou khom dinga einei pouve ti jong hi amasa a iga het ding kasei toh nom ahi. Hijeh chun, ivet na ahile, Israel te Pathen in apui lai a chun, chonse, gilou, bolkhel, tongkhel aum jongle Pathen in apehpeh in asumang in, apehpeh in asumang in, hiti chun hinkho amang u ahi. Israel te lungtah dan dan chu ivet na ahile, Twipi San jong Pathen in tolbol a ajot galkaisah in, ahilou ahile, Jericho jong chu manchah khat cha umlou in, kelpi saki mun in gal ajosah in. Apui in, gilkel dangchah athoh a sa aduhchat teng ule, Pathen in van a konin sa le changlhah apeh in, twi aduh teng ule, songpi a konin Pathen in twi apeh in, ahinla Israel te lungtah dan hi kidang ahi. Sinai molkul ahung lhun u hin, Pathen in Mose akou tan, Mose jong Sinai mol a ni 40 agacham tan ahile. Hiche kah lah chun amaho hin Egypt gam a apathen u sana kisem bong ding chu ana hou kit tauvin ahi. Alungtah dan dan hi ve nai. Pathen in hichan geiya chu apui ta a, hichan geiya chu alhonpi u ahitan. Ahivanga chu amaho hi alungtah dan hi ve nai. Ni 40 sunga hi amahon bong kisemtu ding khat ana hou a, ana lam uva, ana kiman ahitauvin ahi. Hiche abol uva hin Mose jong alungna behseh tan. Pathen in thu som apeh chu, Pathen in asemsa thu som chu theng chu, tola asep lhah abonchan achih tan. Mose jong hiche hin Pathen koma atao tan ahi. Pathen in Ami Israel te hi asuhgam got ahitai ti hi ahet phat in Mosi ataona thucheng chu ipi ham itile, namite chonsetna hi nangaidam jou lou ding ahile, hinna lekhabu ti tau hite a, kei min nasuh jong chu neithai mong ti dan ati e. Mosi Israel te angailut dan le Israel te chonset asan dan chu ti ahi. Hiche hi amaho hi leiset goulou dinga kitot ahi. Ahinla chan geiya chu Pathen in atheng dinga hi, apha dinga hi ati ahi. Tun la hin lou hitin, Pathen in hitia apui lai a hin amaho hi sei angai pouvin, sei angai lou le, sei ngai lou lou chu Pathen in amun mun a hin tin, ana that un, Jericho bailam tah a ahung uva chun, alah uva, Achan iti ding, Akan iti ding ham pa hin, hiche Jericho kibuluna a chu, pon sangkhat le sana le dangka hi avet lel jin, ana kila in, a insunga ahung tan ahile, Ai kho neocha khat bulu ding, jo ding lai chu, agal le louvin, mi 3000 athi louvin, 3000 athi phat u chun, Pakai in Joshua jah a ipi asei em itile, nalah uva paimang dinga kadei, hiche chu nasuhmang kahse uvin melmate jou pouvin nate, ati ahi. Hiche a chun Joshua in amite chu ahin chilvut phat na hin, aven ahile, hiche pa hin athil chomdoh ho jouse asei tan, apeh pen in Pathen thusei in ama le insung mite sunga asep diuvin asumang uvin ahi. Pathen in amatah in apui lai a hi, Pathen hi apha ti, ipu hite sopite ho. Pathen in amatah a mi apui lai a hi, mi gilou chu apeh pen a action ala in ahi. Abol khel uva apeh na hita hi, asubei thuthu in ahi ti hi imu ahi. Dathan le Abiram chu veleu hen. Amani hi Pathen douna Mose le Aaron, Joshua hi ataitho u ahin. Nakilamkaisah uve tahi Israel te apui lai uva hi, amaho hi, aoimo uva. Hita chu, amaho hi akidinpi uve tahi Pathen manchah neipouve ti amaho hi asei phat uva hin, Mose jong, Mose ahin, Aaron ahin, Joshua ahin, alungkham uvin Pathen koma ataovin ahin, Pathen in adonbut nau chu ipi ham itile, hiche miho chu hin dalha un ati. Hiche miho chu hin dalha un. Iti a hin dalha un ati ham itile, asuhmang nom jeh a chu hin dalha un ati. Asuhmang nom jeh a chun hitia chonsetna bol chun apeh pen in adinnau lei chu abohkeh in, abonchauvin a insung mi toh anei lam toh abonchauvin amanthah uvin, ahile hiche thempu kin bol dinga kigong, thempu a kigong ho mi 14,000 jong chu apeh pen in Pathen in maicham mei a ahal soh in ahi. Pathen hi apha ahi. Alung ahan teng le koiman athoh jou lou ahi Pathen hi. Hijeh chun ingaito ahile Israel te chu leiset gam lo ding bon hita chu Pathen in alhen chil ahile tuni nikho hi tonsot gam lo ding, khut hasah lou in lo ding chu Pathen in iti alhen ding ham ti hi ngaito hite ti hi kasei nom ahi. Thuphon bung 3 na chu veleu hen, houbung sagi ho lekhathot akimu in, houbung sagi ho koma thuphon chu akimu in, Laodicea houbung koma chu, lum la nalum pon, vot la navot pon, nalum le lum in lang, navot le vot ngal in, ati ahi. Tuni nikho a hi eiho jong ipi dinmun ivem ti hi igel jong kadei tia kaga sei ahi. I Christian hinau kum 100 ahitai. Laiya centenary gate itao khu kei kache a, a gate khu kamu a, lekha kasim ni ni le khun kagel a um chu. Kum 100 ihing tauve i Christian hinau ahile, i khopi sung hin dan hi Christian kum 100 hinna khopi hin dan ham ti kave, kalungthim a hi. Kei le kei kakiti hi, kalungthim a hi sermon hung bol hi. Kei jong hi Pendol a Christian kahina khang thum ahitai. Kapu le kapi jong Christian ahitai, kapa le kanu jong Christian ahitai, kei kahi le khang thum kahitai. Ahile, hiche kahi vanga chu tuni nikho hi, Ka pu Christian ahi a, ka nu ka pa Christian ahi vang a chu, kei chu Christian ka hi thei lou ahi. Na nop uvem? I nop ngai ahi. Chate ho, na nu na pa Pathen tahsan mi, Pathen cha ahi a chu nang Pathen cha na hi thei lou ahi. Ka ji a ding jong ken hinna ka kikoppi thei lou ahi. Ka cha a ding ka kikoppi thei lou ahi. Christian hina chu Christian dihtah hina dinga chu keima bou, keima bou ka kikop thei ahi. Koimacha ka kop thei poi. Hijeh chun Christian hina kum 100 ahina akhang a Christian insunga ipen man a chu Christian ahi, i kigel uva i lungmon u le lungmon khel ding ahi. I kingap khel ding ahi ti ka seidoh nom ahi ti ma. Gel u hitin, tu khang hi Israel te khang vang chu Pathen in apetpet in mi alhengdoh e. Matthew bung 13, chang 24 a kipat chun sim leu hen, Pakai Jesun thulem khat asei imu ding ahi. Thulem asei chu ipi ham iti ahile, thulem a chu changlhem thulem asei ahi. Changlhem chu muchi pha jen kikhe lou ham ti ati le, changla hi changlhem hung jao kha ham ti hi lhacha hon adoh ahi. Thulem seina chu. Ale che muchi hung jao, muchi phalou hung jao chu melma khat tou in athe hinte ati. Ale melma khat tou in athe hinte ati le, lhacha chun gache uvin katin changlhem ho kabotdoh tauvin katin ati. Pakai Jesu Christa in asei chu ipi ham itile, gabotdoh hih uvin, khansah uvin, changlhem le changtah chu khankhom tauvin, ajeh chu changlhem nabotdoh nau chun changtah khat gabotdoh kha uvin, ti asei. Ahinla, achaina asei chu ipi ham itile, chang-at nikho le, chang-at phat alhin teng le, chang-at ho koma sei in katin, lou neipan sei intin, changtah ho chu changtah a kol intin, changlhem ho chu mei a bou vang tauvin. Tu i dinmun u ahi sopite ho. Alhem le tah kihe thei kham talou ahi. I Christian hinau hi atamjo, sangkhol a i kiau uva, toka chen a i kichen uva, uniform a i man nau hi atam atam ahi. Pathen cha ihinau hi, houin sung bou a kilang a, houin pam lang i lut teng Pathen cha hina kilang lou hi tamtah kium ahitai. Ajo a kasei banga chu, pona um kasah chu, Christian insunga hung pen man a, Christian a kigel a, Pathen cha a kigel a, hinkho manga lungmong sel kha um uva le, tuni a kha um gel thah u hite. Ihinau hi, hoilai ham ti hi, i dinmun u hi gel thah u hite ti hi, chulai hi, i seidoh nom u ahi. Nalum le lum ngal in lang, nasat le sa ngal in lang, navot le vot in, kiche in ati e. Tuni nikho jong, i Christian nana Pathen cha ihi uva le kiche tah in hiu tin, ilou le kiche u hite kati e. I nam sung a i ve na ahile, i nam khantou thei louna, ahilou le, i mit thei louna hi ipi jeh ding ham ti hi i ngaito ahile, i Christian hin dan hi adih lou hi dam ti hi, kei mudoh khat ahi nai. Miho gam le nam ho koi ve na ahile, achavai tahtah vang chu atam nai, ahinla alhangpi a i ve na ahile, mi hi Pathen in gam khat ngah thei ding, kho khat ngah thei ding, veng khat ngah thei ding, houbung khat ngah thei ding, mi asuh kei ahi. Hiche asemna kati le chu ipi ham itile, tun eiho hi, eiho, Kuki chate ti tau hite. India tabang hin tu dinmun hin phai a kana sei ding ahi. Meitei te jat pau hitin Manipur hi eiho vaihom nei hen lang. Eiho hi, Kuki ho hi, eiho vaihom nei hen lang, Meitei ho, eiho tabang a i ti diu vem kati ahi. Niseh a mi thi ding ahi kati ahi. Ihinau chu kati ahi. Ihinau chu ilunglet lou dan le equality neidat lou dan chu. Kol ho Pathen in gam khat ve kol dinga apeh thei chu ipi chan a lunglen ham ti ve le imu lou ding ahi. Tuni nikhon jong nang le kei jong Pathen in gam le nam eitungdoh hen iti le ihinau hi semphat angaiyin, lhagao a sochat dinga semphat angaiyin, tahsa sochat dinga semphat angaiyin, Israel ten tahsa gam ajot nauva hon Pathen in atheng dinga adei a, alhin thenga, asuh thenga ahile tuni nikho hi, tonsot gam, khut a sah lou, nisa ngai lou, thavah ngai lou, gilkel dangchah umlouna gam, hiche jon ding, hiche lo thei ding chu Pathen in itobanga atheng adei ham ti hi tuni nilhah phat in gel u hitin.